kami di depan ini menampilkan tutorial cara membuat pop mie. Alat dan bahan yang akan digunakan adalah 1 bungkus pop mie dan air mendidih. Pertama-tama buka pop mie terlebih dahulu. Setelah pop mie dibuka, kemudian masukkan bumbu pop mie. Kemudian masukkan air secukupnya. Kemudian setelah air dimasukkan, tutup pop mie sampai pop mie benar-benar matang.